Peb tab tom sawv ntxov tuaj saib teb txiv mab kiab na, txiv kab ntxwv nyob rau teb chaws Looj Ceeb na. No yog peb tuaj mus pem tim teb na, lub sij hawm no tseem tab tom yuav hla dej na. No yog peb lub tsheb na. Saib na seb yuav hla dej zoo li cas na. Dej loj hlob thiab ceev tiag tiag tab sis mas vim tias teb deb dhau lawm ces li cas txiav txim siab thiaj li, li cas los thiaj hla tus dej no saib na. Hais tiag tiag, lub tsheb no hla tus dej no mas tsis yog dig lawm, yog neeg tsis siab tawv ces hla tsis tau na. Twb teem ntoo zoo zoo. Hais tiag tiag, txawm kev phem phem los yog lub tsheb tuaj tau tau ces yeej yuav tuaj kom tau na. Tam sim no tuaj txog ntawm tus kwj dej no, lub tsheb tseem tab tom de na. Tuaj de kiag ntawm tus kwj dej me no na. Tam sim no ces tuaj txog ntawm no ces de kiag ntawm lub tus kwj dej no na. Nej saib na, peb yuav hla kom tau tus kab hoob no xwb xwb na, saib mus seb yuav hla zoo cas na. Txoj kev mus liaj mus teb ces tseem tsis tau zoo heev na. Hla laib kiag npaj. Cov tub hluas tuaj mus saib teb txiv mab kiab. Tuaj txog ntua peb lub tsev na, tam sim no na lub tsev teb txiv mab kiab na, lub no nej pom no na. Ntawm no yog tus tswv teb na, ntawm no na yog ib tug, ntawm no ces yeej yog cov an dab ib li na, yog txoj kev khwv noj khwv haus na, txawm nyob deb npaum cas los yog txoj kev nrhiav noj nrhiav haus rau yus lub neej ces deb npaum cas los thiaj tuaj kom txog na. Muaj ib tug kwj deg ntawm no ntshiab si, kho siab zim xwb na. Ub, dej ntev ntshiab tiag tiag. No, av xyoob na yom, peb cov tsev no sawv ntxov na. Coj nej los saib cov txiv no ib pliag mam li ho coj nej mus saib kiag res txiv ncw ncw na. Lub sij hawm no peb cov txiv kab ntxwv nyob rau lub zos Nab Xas, moos Looj Ceeb, kheem Xais Xoom Npus, tab tom luaj li qe os tas li lawm. Cov txiv no nws kuj pib yuav daj zom zaws li nej pom no na, pib yuav daj zom zaws lawm. Txog kiag lub 12 hlis xwb ces qab zib heev li na. Txiv ncw kawg li, cov txiv tseem ntsuab ntsuab nej tsis pom khav yom. Tab sis cov ceg qaub niab niab li no, qaub niab niab li no ces yog tib cov txiv, txiv ncw xwb xyoo no. Kuv thaj teb txiv no nws kuj rov qab txiv ncw kawg nkaus li thiab, txheem muab pav txheem zom zaws li no xwb yom. Peb kwv tij neej tsa Hmoob nyob deb nyob ze, ib leeg ua ib yam. Cov txiv no nws twb txiv tau los tau muaj peb plaub lub hlis no lawm yom. Pib txiv puag thaum lub 5 hlis ntuj los na, lub 5 hlis ntuj los. Tam sim no ces tab tom ntsuab txiv dauv pem niab li no. Nws yeej txiv cuag li no. Lwm hnub txog lub 11 hlis ntuj mus ces cov txiv pib daj zom zaws na. Txiv pib daj zom zaws. Tsob no, tej tsob no tsis tshua txiv ncw heev vim yog tsaib no nws txiv ncw heev li lawm. Kab no tod tsaib no mas txiv ncw tshaj plaws li. Ces xyoo no ces cov txiv no ib xyoos twg yog tsob twg txiv ncw ncw xyoo ntawd ces lwm xyoo ces nws ho txiv sib dua ne cov txiv kab ntxwv no na yom. Tsob no nws xyoo no, tsaib no nws kuj tsis txiv, xyoo no kuj txiv me me xwb. Xav tias lwm xyoo yuav txiv ncw heev na tsob no na. Xyoo no nws txiv sib nrhav thiab cov txiv loj. Cov txiv txiv yam tsob no ces thaum siav los ces cov txiv muaj peb lub plaub lub ntawd ces muaj ib lus kiag no cov txiv yam tsob no na yom. No, txiv pib siav pib cuag no lawm loj loj lawm na. Kwv tij neej tsa Hmoob peb ua noj ua haus nyob rau toj siab, tsis hais nram nroog los yeej nyuaj ib yam nkaus na. Cov txiv no yom, tsaib no nws txiv ncw heev li na, cov koog no na, koog teb koog nws sib nrhav sib nrhav no yom, qhia rau nej paub li ntawd. Yog leej twg ho xav txhawb nqa peb cov txiv no thiab los npaj siab yom, npaj siab peb yuav muag nyob rau txhua lub tsiab peb caug nyob nab qhos Loos Vias Cas na. Tshwj xeeb ces yog cov txiv no peb yuav coj mus muag nyob rau lub peb caug Xam Kej yom, lub peb caug Xam Kej na, Kej Nas Xiab ntawd yom. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws yog leej twg tau pom thiab paub thiab ho xav tias tuaj ncaj tuaj ua si ncaj no los ho los txhawb nqa peb thiab. Txog lub sij hawm ntawd peb mam li qhia tias peb yuav muag rau thaj chaw twg yom. Dej zoo tas zog na, nyob kuv thaj teb txiv no yom, dej zoo tas zog li. Dej no dej ua mwam mus rau nram Hmoob cov liaj puag nrad, tab sis ntws hauv kuv plawv teb ces nyob cuag li yog yus tus thiab yus tau thiab yom. Tej tsob no ces qaub niab xwb lauj, qaub niab xwb txi tshaj plaws li na. Tej tsob no yog tsaib no nws txi tsis tshua heev na. Nyob li tsob no yom, tsob no tos nws cov ceg sib nrhav no rawv no, tsaib no na ncwb tiag tiag tsob no na yom. Ncwb dhau lawm ces xyoo no ces nws thiaj lam txi tej rhe, tsaib no nws tsis tau txi ntawd xwb ces nws tiv nib yom, tej rhe no yom. Ces xyoo no nws thiaj li txi, ho cov rawv rawv nej pom tsis muaj txiv ntawd ces tsaib no ces txi tiag tiag lauj. Cheeb tsam no ces ib txhia twb saib hauv kuv tus Facebook yom, mas nws txi tiag tiag li thaj tsam no na. Ces xyoo no nws sib kiag no tab sis nws cov nplooj rov qab ntsuab xiab li no na. Ces lwm xyoo ces nws rov qab txi heev li na, cov tej tsob loj loj li no yom. Kuv lub vaj no kuv cog tsis tshua, tsis tau ntau pes tsawg yom, vim yus nyob deb thiab yus yog neeg ua laj ua kam thiab, yus ho siv lub sij hawm vas xaum vas thiv coj tuaj ua tej no xwb ces li no ces twb yog yus txoj hmoo zoo kawg nkaus lawm na. Tsob txiv no yom, yog ib tsob tias peb Hmoob nyob rau sab Looj Ceeb no yom, lawv hais tias yog cov xais phan thaum Vaj Pov, cov xais phan thaum Vaj Pov lawv tseem nyob rau Looj Ceeb no yom. Lawv mus nqa coj los cog, ces lawv cog tau, lawv cog cov no ces thiaj ua rau cov Hmoob txheej tshiab ntawm no yom, los pom cov txiv no na, los pom cov xais phan no ua cas lawv twb khiav ntev ua luaj li lawm ua cas cov txiv no tseem txi txi. Yog li ntawd, cov kwv tij Hmoob nyob rau lub zos Nab Xas no yom, lawv thiaj li mus sim coj cov xais phan Npab Yaub no yom, cov xais phan phwb moos, txiv qab ntxwv phan phwb moos Npab Yaub no coj los sim cog ces nws kuj tau, nws kuj txi zoo raws li peb sawv daws lub siab ntshaw thiab ces yog li ces thiaj li muab cov ntawd coj cog. Ho cov no mas ib co txiv uas nim no los hnub nws txi loj mas loj heev li na, cov txiv no na yom, loj thiab tsw qab heev li. Tsw qab heev li. Cov txiv no yog cog es nqa coj mus pub rau yus niam yus txiv noj los yog hais tias cov neeg tseem ceeb noj xwb. Cov txiv no nws txi sib nrhav thiab mas txi cov txiv loj loj zoo nkauj na, cov nplooj ntse ntse no na, nej pom li nej pom no na yom. Nws txi no ces txi li no xwb, ho cov tom no mas nws txi me tsawv li no, cov tom no nyias qab nyias ib hom na. Koj ntsia, saib saib ne, txiv no, cov txiv no yog lawv tias yog txiv maj kiab Vaj Pov na yom, peb Hmoob hais na. Tiam sis peb Hmoob nyob teb chaws no ces lawv tsis muaj ntau yam txiv hais ces lawv yeej hais tias nyum ntawd lawv cov ntawd cog no ces thiaj li tias yog li ces yog, yog ib co xub ua rau cov pej xeem Hmoob paub hais tias yog teb chaws no cov txiv no thiab cov txiv no txi tau zoo na yom na. Kuv yees li no rau peb saib tso, ib pliag ntawm no mam li mus yees cov txiv ncw nyob rau lub vaj sab nrad rau nej saib.